Siemanko.
No, halo, tak. Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Fred Gra. Dzisiaj cisnemy znowu z God of War'a, czyli wracamy u Zurich od magazynu Fafnira. Okay, mam God of War. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Hejka Hasar, witam tu Wiro ponownie. Witam was bardzo serdecznie ponownie. Wysztyglowany i zdrowe. Wysztyglowany oczywiście, że je. Mam czerwone Hausenteregle, bo niektórzy na Discordzie nie rozróżniają kolorów. Pozdrawiam. Teraz! I ten. To chciałem powiedzieć. Pozdrawiam serdecznie. No zdrowy, że zdrowy, tylko no sił jeszcze trochę brakuje. No niestety. Ale mam tu wodę i herbatkę, to sobie już zaleję. Specjalnie mam nową herbatkę, taką, że tak wonio piętami, no piernikiem, nie? Taką zimową obejrzymy. Powiedziałem, że sobie, wiesz, taką yerbę nie kupię. To pobudza, bo po prostu by mnie już wytorbiło kompletnie. Nie wiem, jak to będzie smakowało sam. Kontynuujemy. Pełną mycha. A. To zrobić nową tą do CS-a, to po prostu. Bo... Ale to wszystko działa, więc też nie jademy, nie? Proszę. Jak wam się tam podobał CS-ik? Chcecie więcej tego CS-ika może? Bo dzisiaj bardzo fajna gierka z Revestem oraz tam z innymi. Jeszcze też dam linki do kanału właśnie moich tych, co grają ze mną. Serdecznie zapraszam. Dobra, a my jadymy. Czy mam coś do powiedzenia, do dodania? Nie? Jedziemy z gierką. A właśnie, chcecie jutro live'a jeszcze z God of War'a dodatkowego? Przygotuj się! Potrzebujesz kamienia zdrowia! Ty nie powiesz. Twoja szansa! Jak chcemy, no dobra, no to chyba zrobię jutro o 18. Ale to wam napiszę na Discordzie jutro rano, bo ja dzisiaj, no, wszystko jest fajnie, ale ja do myślenia dzisiaj nie jestem. Ja dzisiaj nie jestem do myślenia, jestem po prostu wypompowany kompletnie. Ale będzie. Nie ma problemu, jedziemy. Ja się muszę za tymi drzewami sam kitrać i no, to pamiętam. Skup się, chłopcze! No czemu? Czemu to mnie jara? Wszystko u ciebie w porządku? Nie, czekajcie, muszę ogarnąć. Nie muszę ogarnąć. Czemu te drzewa mnie nie zasłonią przed tym ogniem? Jak to ogarnę, jak się kitrać za tym, no to go przejdziemy. Jak coś właśnie jesteśmy w magazynie Fafnira, wyłazimy stamtąd i cisnemy główną ścieżką. Chyba, że chcecie jeszcze zahaczyć o coś tak po drodze jeszcze dzisiaj, co? Możecie dać znać. Na czacie. Za tobą! Ogień! Uwaga! Mamy punkt! No, naciska. A, dobra. Nie widzicie, on dobrze. Dobrze idzie. Po prawej ogień uważaj! A ich ściągniesz tak ostatnio. Okej.
No, strzelaj. Dobrze, synek, zostań tam. Bardzo dobrze. A, dzisiaj oczywiście liczymy wciepy. Liczymy, ile damy wciepów Arteusowi za to, że mu... Wiecie, to szkodzi na zęby, głupie gadanie, nie? F? Nie, to się T zrobił. Bardzo dobrze, bier, tak jest, synek. Mamuśka byłaby z ciebie dumna. Ze mnie nie. To się wystawiam tak, no ale... Bardzo dumna, no. No synek, mogłeś wytrzymać trochę dłużej. Nie, tu musimy oszczędzać się. Bardzo dobrze, synek. Jest jedno fajne, pomyślne zadanie na jeziorze, które moglibyśmy zrobić. No dobra, to zrobimy. Tu jest wyćko, pamiętajmy o tym. A jest ten grzyb tu. Te! Co jest? A, bo ja nacisnąłem to. Dalej nie rozumiem, czemu tak to jest. O, idziemy, jest dobrze. Widzicie, już ogarnąłem. Nie to! Nie ten knefel, jak zwykle. Uwaga, ojcze! O, chodź tu. Ojcze, kamień zdrowia! Ale jak to spartolił. Wspaniale. No bo chciałem dać... Miałem mało HP, to chciałem dać szał, żeby te HP mi się Curik zrobiło. No i wtedy go dobić, no ale tu no spartoliłem, no. Dostałem właśnie tam sygnał, że mam stamtąd spartalać, a tak tego nie zrobił. Dobra, ale już go mam jakby chycony, że tak powiem. No chodź tu. Jest ładnie. Spartoliłem to. Aj, od złej strony. No zablokowałem się. Taktycznym? Uwaga, ojcze! A, no nie, no ale... Bo zrobiłem unik, a no akurat z tej strony mi łogień dał. O, ale korzenno. O, ta herbatka, wasze zdrowie, oje. Dobra, ale... Powiem wam... O jest. Bo sama yerba jest... No ja, no pal mnie jeszcze, o to chodzi, no pewnie. A, leżę. No dalej, wstawaj, bracie!
A, złe uniki. No źle, no. I tyle. Jedziemy dalej. Hmm? Kręć się do mnie. No idę. Pociski z lewej! Mam to? Mam. Siema! Dobra. Jest teraz dobrze. No i dobrze, tu Fred to ogarnął. Bardzo dobrze, jak to ogarnął. Uważaj, ojcze! Odkryj się! To twoja szansa! Uś. O, chodź. Ojcze! Jesteś ranny? Jak to jest chyba ułomny. Aha, nie, bo tu jest... Dobra. Jak on idzie za mną... Ogień, uważaj! No, źle. Źle się dzieje. No, na nich szał w sumie wykorzystam. Żeby mi zdrowie się trochę poprawiło. Chyba się nie podniesie już. To jest git. Lepiej. Tu mamy żyćko i jedziemy. Tu jest żyćko, więc jak coś to będziemy się cofać, musimy z tej strony. Ja go okrąża. To będzie na dobry... To jest... Siema! Jazda! Ogień! Uwaga! Nie ma mowy! A, bo jak ja to za długo trzymię, to mnie ataku. Dobra, teraz już wiem. Uwaga! Znajdź coś do uleczenia! Ja szukam tego zawsze i to się... Nie wygram tego. Kurde, co myślisz o zwiastunie Wiedźmina? Powiem wam, że go obejrzał i mi się tak, no wiadomo, był renderowany jest specjalnie, to nie był jakiś silnik gry. To był fajny. Znaczy to jest, wiecie, co bym mógł powiedzieć, no podobał mi się ładny, no klasyczna muzyka bardzo fajna była. To bardzo mi się podobała właśnie taka Richtić była właśnie z Wiedźmina 3. Ja tam też oczywiście czytałem. A powiedz co, to zaraz ci opowiem, dobra? Mnie zabolało! No z ciebie zabolało, co ja mam powiedzieć? Ojcze, wstawaj! Te szelki o odpowiednim świetle są różowe. Nie, to są akurat czerwone. Oba, czerwone. No, i chyba nie będę entuzjastą tej yerby, ale zobaczymy. Przejdę do tego smaku korzennego. Dobra, jak skończę z tym... Kurka,
flak, dobra. O, chodź tu. No chodź tu. Dobra, ogarniam. O, już powoli będę wiedział. Te zdjęcia na Discordzie było najbardziej w złym świetle, dokładnie. Ale tak mówię, nie mam pretensji jak niektórzy. Nie wiem o co ci chodzi. A, no puść to! Puść! O, ale te namierzanie tu mnie zabije. Dobra. Arteus, klasycznie jedziesz z nimi. Wiecie, ja wykorzystam ten szał jednak. Mi się życzko będzie odnawiało teraz. No ja, no w drzewo, no! O to chodzi, no tak! Jasny gwint. Chyba zaczynam łapać. O, coś wypadło z niego, ja. Mamy, dobra. Mi się zwiastun z Wiedźmina bardzo podobał. Ludzie na siłę chcą rodzić wokół niego sensację. Wiadomo, że to też tylko filmik, bo gra będzie wyglądała inaczej. I będzie tak dobre jak Wiedźmin 3, to chyba chętnie zagram. No ja też bardzo chętnie zagram, więc mówię, w następnym roku będzie coś nowego na kanale, czyli premiery. Uwaga! Żyjesz, ojcze? Trzymaj się, bracie! Nie, kośne przetworzenia. Odkrył się! To twoja szansa! No, pieruńskie drzewo! Dawaj, bracie! A ja potrafię zepsuć każdą grę, no. Znaczy ja się zgadzam ze zadaniem Hasarda, powiem dlaczego, co i jak. Bo nie wiem, właśnie to już jest... No, dobrze, naprawdę na siłę. Oni ci zapowiedzieli grę. Chociaż niektóre memy są świetne. Naprawdę, już mi się bardzo podobały. Tak, że przed... że CD Projekt... CD Projekt, no... Projekt Red, oni kultywują polską tradycję, czyli że trzeba wypić przed robotą. Bardzo mi się spodobało to. Bo ona tam jaskółkę piła, nie? Przed tym. No pokaż. Tu. Nie w tą stronę, Jerzy. No nie! Nerwia. No nie. Jest, Derkusie. Z tyłu! Odkrył się! To twoja szansa! Kiepsko wyglądasz! Dobrze się. Ogień za tobą! Truma! Pisałem się, nie? Widzę postępy.
No nie, no to jest trudne, ale damy radę, damy radę. Będę się z nim męczył. Kiepsko wyglądasz! Truma! Kurde mol, jaki ze mnie jest leber. Jaki ze mnie jest leber. To jest po prostu niepojęte, słuchajcie. Jak go zrobić? Potrzebujemy go do ulepszenia Kratosa. I teraz tak, jeszcze Walkirię będziemy robić przed ostatnią misją. O, Dobra, walczymy! Ogień! Uwaga! nie wiem, jaki był ten tam. Idzie, dobrze jest. No, jest, cyk, dobrze, jest git. Ojcze, kiepsko wyglądasz. No powiesz, jak się, wiesz, jak źle szakiet oblek. A teraz te draugry. Patrzcie, mamy full HP, to może być dobra. Zmienimy. To zaprosimy ich tutaj trochę. Jeszcze chwila! Nie, no szkur. Na to! Dobra robota. Dobra, tu mamy życie. Nie narzekaj, Freddy, jedziemy. Uwaga! Tak też możemy go robić. Chodź tu. Ajajaj. Skup się na walce. Nie użyłem to Atreusa, no bo... No, czemu ty nie ciepiesz w niego? Jaki to jest baran, to jest nie do pojęcia. Moż to, ciepiej w niego, to nie. W porządku, bracie? Pojfne, kurde. Jasne gwint, co ty gadasz? No, o, kamień zdrowia, fajnie. No nie, on teraz mi kojfnie. Odkrył się! Twoja szansa! No jasny gwint, czemu ja się o te haszcze muszę sam blokować? To za pieruństwo. Tak mi dobrze szło. Ale wiemy, ja to przejdę dzisiaj. Było blisko, no. Ale było jeszcze bliżej ostatnio raz, jak to Spartoli. Nie no, głupie decyzje moje, no, głupie decyzje. Nie mogę go namierzać, to jest tutaj... A, jest tu...
to jest? Gdzie to jest? To jest kurde mol. No odpuśćcie, bo mi to wybuchnie w łapie i będzie... To twoja szansa! Jest tu coś? No. Zbierz to do cholery! Jasny gwint. Jest dobrze, jest dobrze. To jego słaby punkt! Nie. Nie jest źle, nie jest źle, jest dobrze. Gotów! Nie jestem gotów! Naciskam to, żeby... Jeszcze moment! Dobra, potem co to zbierz. Teraz tak. Chłopiamy się. Nie namierzaj go. Kurde mol. No super! Odkrył się! To twoja szansa! Ojcze, użyj tego! Ojcze, jesteś ranny! Ogień z tyłu! No żeby z przodu. Tak, nawalej. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jest tragedia. Eee. No. Nie wiem. Pomysły. Słaby punkt! Wal! Nie, nie, nie da rady. Teraz, za tym. Jeszcze raz trzeba będzie. I pójść namierzanie. Wow, uciekłem. Jest dobrze, jest dobrze. Ma te E czy nie? Nie. Udało się. Udało się. Trochę to zaszło, wiem. Ale według wiki jest nazywany bogiem oszustwa. Tak. On potrafi świetnie cyganić. Jest jeden tylko wróg, obym nie wiedział. Mamy runy, warto to było zdobyć. Brawo, dziękuję bardzo. Nie, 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 to mi wybuchnie zaraz. Chcę to wziąć? Runy, już się bałem. To są herce pradawnego. Dobrze, no to mamy chyba... O. Hmm? Nie, nie, już nic.
O, tu może być. Umiejętność nie daje żadnych dodatkowych... A, czas trwania porażenia zostaje wydłużony. To będzie pomagał Kratosowi, kiedy wrogowie będą pod wpływem pewnych efektów. Kratos będzie atakowany. Hit. O, ataki ogłuszające zrobi. Nie wiem, Atreusa teraz jeszcze ten. Zdolność inteligencja na poziomie geniusza. Między geniuszem a szaleństwem jest mała granica. U niego jest ogromna. Dobra, wracamy. Udało się. Za pierwszym. Hehehehehehe. Ale się wydało. I wracamy. Curik. Będziemy musieli zdobyć osełka. To teraz pójdziemy głównym nurtem. A potem jeszcze zrobimy jeszcze dodatkowe. No, jak wam się podobało w magazynie? O, siła plus 15. Super. Nie radziłbym oddawać tego w ręce mojego brata, ale jakby co? Każ mu dłużej hartować stal, wypaczył detale. Coś dla ciebie, młodzieńcze? Większe obrażenia zadawane przez strzały. Mogę Super. podrobić jeszcze? Nie, dawaj. O, złote nam tam. Ale mamy plus 15 Coś ataku. jeszcze? Niech pomyślę. Nie mamy osełki. To sztylet bandyty, który ją zabrał. Zabrali większość skarbów. O, no to weźcie to, w zamian za sztylet. Rzadki przedmiot talizman. O, no i powiem wam, talizman zdrady to jest bardzo fajna rzecz, którą nie mamy, nie dajemy, bo jest do kitu. Ten sztylet od was to całkiem ciekawa rzecz. Dość prosty wygląd, ale konstrukcja nie w kij dmuchał. Gdzie dokładnie go znaleźliście? W plecach zbója. O! O! Wspomniał, że należał do dużego klanu. Może oni zabrali osełkę. Niewykluczone. Wiem, że gdzieś już widziałem ten symbol. Co powiesz? No dobra. No nic, idziemy. To co? Główny nurt, co? Idziemy główną fabułą, ale zahaczymy jeszcze o coś. My mamy ci... Okej. Więc pójdziemy tutaj. Sklep Broka. Ale zrobimy jeszcze jakiś dodatkowy ten. Nie ma problemu. No panowie, wy to umiecie podróżować. Może mi powiesz, jak zaczęła się historia z Baldurem? Po prostu do nas zapukał. Baldur z Asgardu złożył wam wizytę? Tak, przyszedł i sprowokował walkę. Powiedział, że chce się czegoś dowiedzieć. Powiedział, wiem czym jesteś. Nie ma no Peters. Później jeszcze do tego wrócimy. Czego dokładnie chciał się dowiedzieć? Byłem już wtedy pod podłogą. Powiedział, że dobrze wiem, czego chce. Może mnie z kimś pomylił. Bardzo interesujące. Skaczemy. Naprawdę? O rany. Na prawej stronie jeziora jest fajny. Zły pomysł! Musiałem. Jak porozumieć się z wężem? Na środku mostu jest platforma z rogiem. Zanieś mnie tam. Wreszcie, ten róg! Właśnie, a jeśli chodzi o o God of War, no to sobie tę historię Kratosa przypomniałem z gier. Alchemik musi mi pomóc przy czymś, co robię dla was. Dobra, potem alchemika ogarniemy. No i fajnie będzie, jak będziemy później iść fabularnie, że jak jeśli chodzi o ten róg, to on powiedział, żeby nie dmuchał, bo nie wie co się stanie, a Kratos miał takie przypadki wcześniej w grach. Idziemy tu. Poklachamy se z Wunszem.
było jeszcze do tej pory chłopcze, ten właśnie, ten. Herezja. Dobrze, przytknij moje usta do rogu. Ciekawe skąd on wziął wdech i oddech, nie? Przecież płuc nie ma. Epny. A to wychodzę. Jakieś fajne, mówię, wcześniejszy odsun... zaraz ci... Czemu to robi? Odyn kazał Czekaj. wznieść ten posąg na cześć Tora. A biorąc pod uwagę, że wąż świata nienawidzi fiuta jak mało kogo, pewnie musiał mu się znudzić jego widok. Ale czy to nie boli? On i Thor mają ze sobą nieco burzliwą historię, a przynajmniej będą. Pewnie widok jego gęby był gorszy niż perspektywa kawału kamienia przechodzącego przez bebechy. Mam o to zapytać? Jezu, aż mnie to... Dobra, życz mi szczęścia. Nie wyszedłem z wprawy, pamiętam. się przedstawili. O nie, to nie tak. Mokunor, hutunku. No, gadam z psami. Rozumiem wasz ból. Pomoże. Zęby to mógł umyć, nie? Efniun fogor. Ciekawe. O, nic ważnego. Co on robi? Upewnia się, że pójdziemy w dobrym kierunku. Posłuchajcie. Potrzebujemy dwóch rzeczy, żeby dostać się do świata gigantów. Najpierw musimy poznać runę, która otwiera drogę do Jotunheimu. A potem musimy ją wyryć w specjalnej bramie. Tej na górze, gdzie cię spotkaliśmy? Zgadza się. Jednakże giganci w swej niezmierzonej mądrości sprawili, że żadne zwykłe dłuto się nie nada. Potrzebny jest czubek magicznego dłuta. Na szczęście wiem, gdzie jest. Tam jest młot Tora. Daleko. Przez moment wyglądał na wściekłego. A, to! Myślał, że jesteście przyjaciółmi Odyna. Wybaczcie, nigdy nie mówiłem w tym języku na trzeźwo. Nigdy nie byłem w tym języku na 3. Spójrzcie! Woda opadła jeszcze niżej. Odsłoniła więcej elementów wież i posągów. I widzę kolejne miejsca do zbadania wzdłuż brzegu. Gdzie jest to dłuto? Znajdźcie łódź i wyruszamy. To co, chcecie poboczne, czy cisnemy do łodzi? Komu dać dentastiki czy coś, dokładnie. Jeśli chodzi właśnie o tego Wiedźmina 4, powiedziałem, że opowiem, no to Wiedźmin 4 mi się spodobał, bo to był fajny trailer, że mamy postać Ciri, czy jest ktoś, niby będziemy grać kimś nowym, ale z drugiej strony kogoś, kogo znamy. Więc no mi się podobał, ładny był trailer i tak dalej. No ale to też dlaczego ona przeszła próbę Trafta, Ciri i tak dalej, no to się dowiemy w grze, a ludzie już snują teorię, choćby nie wiem co. No to właśnie po to dostaniesz historię, dlaczego tak to było, no to wtedy można, nie, moim zdaniem wtedy, jeżeli coś się nie podoba, no to lepiej, żeby poznać całą historię, a potem gadać, a nie, że jak wiecie, macie trailer zapowiedzi gry, a już są takie teorie, że po prostu, no bajka Andersena, nie? Poboczne? Można poboczne, nie powinien być takie długie. Dobra, no żeście.
No i mnie przekonali! Więc ja się zgadzam z Hasar, że gra fajna, ja Wieśka... kurde, chyba dopiero... A to nie tu, sorry. Ja Wieśka dopiero chyba 4 lata temu przyszedłem. I mi się bardzo spodobał. Jeruna, a serce z kamienia dodatek. Ło! Mega. Ale nie powiem wam, kogo tam wybrałem na ścieżce. Wiesz, czy Wiesiek miał dziołchę, albo tak dalej. Wiesz, wiecie którą, albo czy miał, albo jak które zakończenie dałem. Tego wam nie powiem. Wiecie czemu? Bo może kiedyś zagramy razem we Wieśka, to wtedy wy zdecydujecie. Dobra, ale my chcemy iść do Łodzi, a? Tu jest Łódź. Gdy dotrzemy do Łodzi, możemy ruszyć na poszukiwanie dłuta albo trochę pozwiedzać. Zdam się na ciebie w tej kwestii. No, jakbyś... No, ziomek, nie masz za bardzo wyboru, nie? Nie, to kuką czy coś jest, ale nie ma. Tak zarywa, ja to... Mądrze powiedziane, dziękuję bardzo. Ja 2 razy przechodziłem, no. Znaczy ja też niby drugi raz, ale tam się zatrzymałem już potem, było czasu po prostu. Więc Wiesiek bardzo fajna gra. Tędy płynąć. Płyń w stronę posągów wioślarzy i przepłyń między nimi. Dobra. O, tu też będzie... A nie, to nie jest Walkiria. A nie, tutaj nie. To jest... Sterowanie się spartoliło, bo ja tu źle knefnę. Dobra, małżeństwo z Odynem nie przetrwało. Ale jak Freja trafiła do lasu? Oj, to było szczególne okrucieństwo. Nawet jak na Odyna. Jakby małżeństwo z Odynem było zbyt małą karą. Odyn nie zasługiwał na kogoś takiego. Freja godziła się na wszelkie poniżenia, byle tylko utrzymać pokój i zagwarantować bezpieczeństwo swego ludu. W końcu nie była w stanie znieść spaczenia swej magii przez Odyna, jego szaleństwa i tyranii. I zakończyła małżeństwo. A wstecznym pływam. Gniew Odyna był olbrzymi, a klątwy, które na nią rzucił, przerażały nawet ją. Ale jej magia była o wiele silniejsza. Po takim czasie znał jej wszystkie słabości i wykorzystał je, by stworzyć tak silne klątwy, że nie mogła ich przełamać. A, i uwięził ją w Midgardzie. Albo opowiem ci tę historię później. Idziemy tutaj, na prawy brzeg jeziora płynę. No ale ja jestem gdzieś tutaj. No to jeszcze potem... A nie. Nie, my możemy to zrobić tu. Mamy ten... A, pamiętam to. Pójdziemy tutaj. Bo tak. Zobaczymy. Dobra, to jest zły pomysł. Mogę działać. Chyba... A, bo nie, uda się? Ale dobrze. Było dobrze, nie? Ujdzie. Ujdzie już. Ujdzie. No mi tak zarywa. Ale będę musiał powyłączać parę rzeczy chyba, bo normalnie mi coś... Co? Idziemy tu. Bo tu chciałeś, Hasar, żeby było gdzie indziej, nie? To nie jest tu, gdzie chciałeś, żebym poszedł, co? Supłynąłem coś, co jest blisko. O, nie, no czekajcie. Przepraszam. Ja muszę powyłączyć. Bo normalnie, no mi fest. Chyba tu nawet trafiłeś. Co ty gadasz? Stań do walki, Boże Piorun! Twe wyzwania są dla bogów niczym duchu. Nie słuchają cię.
Nie kpij ze mnie, przybłędo. Choć mój ród przez całe życie czcił Tora, ja całym sobą łaknę jego upadku. Zacznę od posągu, który rzuca cień na grób mego ojca. Nie sądzę. Jesteś martwy. Możemy coś zrobić? Oczywiście nie za darmo. Jeśli obalicie ten posąg, pozwolę wam złupić mogiłę ojca. Spoczywa na wyspie na wschodzie. Młot Tora, ale... Nienawidzisz Tora. Po śmierci ojca matka wzniosła posąg, by strzegł jego grobu. Wyobraź sobie nasze zdziwienie, gdy Bóg Piorunów złożył nam kondolencje. Byliśmy zachwyceni, póki nie nadużył naszej gościnności. Matka błagała, by odszedł, lecz on w pijackim szale zabił ją. Zostałem sam na sam z żalem, a w końcu i to straciłem, gdy miejsce żalu zajęła wściekłość. O, tak mi przykro. Chodź, chłopcze, pewien posąg na nas czeka. To mi tak zarywa dzisiaj. Ale to co? Chłopcze, Ale tu sznupiemy, nie? Tak jest! Tu sznupiemy. No, ja mam wszystko... Fajna mapa. Tak wszystko To powy... się nam przyda. A wiem, pamiętam co to było z tym. Nie, to będziemy musieli iść na dół. Dobra, tu mamy teleport, więc fajnie, nie będziemy musieli tą fajbą ci. Posznupiemy tutaj. Ta zębatka otwiera bramę, no. Koło boka. No ale to otwarłem, no, to otwarłem. O, jest z tą grą. Grób mojego ojca leży Zawrzyj wyspie się. na wschodzie. Tylko nie pomylcie posągu mojej matki z tym paskudnym kolosem na południu. Oba, to mnie lepiej. Ojcze, uważaj! Walki list! Nie jestem gotów. Trucizna! Mam sobie zdrowie! To jest! Mamy niezły klops. Fajnie mnie tu rozwalił. Było chłopcze. Kurde, co ja się tu oblałem? Nie. Podoba. Grób mojego ojca leży na wyspie. Zawrzyj się, co mnie to obchodzi. Tylko nie pomylcie posągu mojej matki z tym paskudnym kolosem na południu. Dobra, najpierw to pójdziemy, rozwalimy to tych, a potem tutaj resztę. No ale nie, no jak tak zarywa, to się nie da grać po prostu. Ojcze, uważaj! Tatselwurm za tobą, bracie. No nie, no przeżyła, co za pieruń. No, jest.
Masakrycznie się gra. Tak zarywa, ale udało się. To nie było łatwe. Opie, ty sceniłeś co jest przed tobą. Mnie też w losowym tak zarywa. A, to git to. To gicior. Teraz tak, widzisz after? No myślę, że zrobimy afterek. Da się, nie poddawaj się. Ja skończyłem Ducho Drauta Tokio na średnim FPS 7 XT. Więc taki progracz jak ty to dasz radę. Ja jestem FPS progracze, słuchaj, jestem świadkiem, potwierdzam. No to ja, aha, no tak, już się tam grali. Coś spartoliłem. Ja muszę to koło odpalić. Nie zaznam spokoju, póki zabójca mojej matki stoi nad grobem ojca. Ale co, ale powiedz mi, kogo to obchodzi tym powiedz? Sorry, bo krunę jak słyszą. Dobrze, jest dobrze. Ale wodospady żeśmy odblokowali. Taka mała zębatka, przy której stoi. No ja wiem, ale ja jeszcze, wiesz co, ja wiem o czym tu mówisz, tylko... Ja czegoś jeszcze innego sznubię, bo pamiętam o tym, co mówisz. Wiesz, ja to pamiętam, dziękuję. Ale... A to ty gnido. No teraz to na bank, słyszałem to cholera. Ojciec został pochowany z cenną pamiątką rodzinną. Będzie wasza. Pomóżcie. Będę słuchał, w międzyczasie skończę duma, bo miejsce potrzebuję. Jak będzie after, to oficjalnie cię Fred gra. Przeproszę. No to ty chcesz mnie przepraszać, pewnie. To jest świetne też pytanie. Dobra, czekajcie. Przejdziemy na dół. Ja tu jeszcze... A, bo jak to się ruszy... Ja nie wiem. Kurde, no nie da rady. Normalnie nie wiem, co się... Ja tu byłem, nie? Ja tu byłem. Tutaj byli. Dobra, ruszyło. I otworzymy to przez właśnie to, czekaj. Czemu? Nie umiesz trafić? Nie, to trzeba z tyłu dać. Teraz. Ale czemu to nie umie trafić? No, co mnie przesuwasz ty? Teraz. Kurde, czekajcie, trafimy to. Teraz. A, ja jestem kotem. Tam trzeba będzie jeszcze to zebrać. A, dobra. Dobrze, udało się, więc idziemy na wierzch. Tu już mamy coś. Idziemy do góry, no. A jak tam daleko jesteś? Jesteś dalej już, Hasar, ode mnie, czy... Nie było za bardzo czasu. Kurde, ale ma zeza. O, up.
Nie miałem trochę. Nie, miałem trochę czasu. Nie miałem trochę czasu grać, okej. I dwie skrzynki elegancko, ale żeby ja to zdjął, muszę trochę dać na dół. No i mamy skrzynia. I tutaj wchodzi. No proszę. Świetnie. No, ale dzisiaj coś, Atreus nie wnerwia, nie? Chyba się przestraszy, jak ostatnio powiedzieliśmy mu, że w Altenheimie, że go przytulimy za bardzo. Ale tam było tak Jest, zobacz, Jana Achonen w następnych tym cię pokoną. No, ale tu tylko skrzynie są, no to jedno to. Możemy jeszcze posznupać i tak. Rzadki przedmiot talizman, kuknijmy. No plus 6 obrona, ale witalność zmniejsza i szczęście. Zdrady, no nie. To i tak nam podnosi, damy to. Bo to plus 2. Coś co... O, i tutaj mamy więcej. Patrz. W momencie uderzenia kombinacja precyzyjnego rzutu wywołuje teraz olbrzymią eksplozję. O! Nie! Nie. Nie. To chcę. Mamy, ale tutaj nam wzmacniamy. Anna z Marzlina, ja. Unik przytrzymaj S. Nie, to nie. Dobra, tu mamy ładnie. Dobrze, dobrze, dobrze. Jak dużo z pola Witorii możemy wyrzucać? 0. Ale to dotyczące czego? Jak Ragnaroka to 0. No i tyle, nie? Tutaj hasard chyba nic więcej nie było. Mojego ojca leży na wyspie na wschodzie. Tylko nie pomylcie posągu mojej matki z tym paskudnym kolosem na południu. No i... No i jest tu, słyszę go. Sorry. Kajeta krun. No? Jest tu, słyszę. Erchun? No to jest teoria, że Artek nie jest tym nykiem, za którego Freya podała się Kratosowi. Nie jest tym... Zaraz to przemyślę, czekaj, bo najpierw mnie... Tylko jedno... Nie zaznam spokoju, póki zabójca mojej matki stoi nad grobem Ja zaraz nie zaznasz nigdy spokoju, jak jeszcze raz się tam odezwiesz. Tu jesteś, ty pierunie. Tak jest, 16. No to możemy pitać stąd, nie? Już. Tak całkowicie. Nie, to jest teoria, że Artek nie jest tym lykiem, za którego Freya podała się Kratosowi. No nie, no. Ja wiem, o czym ty mówisz, no ale no co. No zobaczycie, no. No i tu ma się łeb na karku. Każde zabójstwo toporem. Pewnie przypływ szału. O! Dodamy. To też jest wyważona rękojeść. Szansa na zyskanie przypływu zdrowia przy każdym skutecznym uderzeniu kata.
Na razie tak. A, jeszcze jedno mamy. Legendarny przedmiot. Styczny pył. No dobra, dobra. Ładnie. No i to będzie tyle tutaj, nie? Jeśli chodzi o ten, no to mamy tu wszystko. Płyniemy dalej. Tam są draugry. Ten, którego mamę zabił Thor? Co z nim? Jego historia przypomina, że życie ludzi nic nie znaczy dla bogów. Wiem, ojcze. Wiesz. Ale czy słuchasz? Tak. Dobrze. Okej, więc Chodź. Freya odeszła, a Odyn był wściekły. Wściekły i przeklął ją w straszliwy sposób. Albo opowiem ci tę historię później. Opowiesz później. Gazyn Furiego. O. Wydły, co? Za tobą! Jakie za mną? Kurde. Chyba mamy przewalone. Niby jest za silne, ale... No, ale jeszcze jest 8 i jesteśmy w życiu. Dramat. No, Jak my to przejdziemy, to mi tu gra przetwarza mitologię po swoim, więc to jest spoilerem, no w sumie. Tak trudno... tak trudno nie spoilerować. Znaczy, wiesz co... Uważaj, piach. No. Czy my chcemy tu iść? No. To jeden strzał i leżymy. Przygotuj się! Tam są. Tu. Dasz radę, bracie? Nie da się tak grać. Nie. Nigdzie nic nie spoilerowałem, dopytuję. To wygląda ciężkie. No chyba nie, za dużo ich jest. Jakby był takich dwóch, nie? Na 5-6 to bym jeszcze dał radę, ale tutaj no niestety nie. Tutaj jeszcze mamy za ciężko, więc wracamy do łajby i nupimy dalej. Tu powinna być wieża Jotunheimu. To bardzo dziwne. To bez wątpienia jakaś magia. Nie zdziwiłoby mnie, że jesteś na to wyczulony. To popłyniemy. Okej, więc Freya odeszła, a Odyn był wściekły. Wściekły i przeklął ją w straszliwy sposób. Co najgorsze, okradł ją z duszy wojowniczki. Freya nie jest w stanie walczyć, nawet by się bronić. Nie może skrzywdzić żadnej żywej istoty. Ni bronią, ni zaklęciem. W takim świecie jak ten, co jej zostało poza życiem w odosobnieniu? Biedna Freya. Na jej miejscu też naplułbym ci w twarz. Ano, chłopcze, ja też.
To pójdziemy jeszcze tu. Tu mamy sznupanie. Jedziemy. Widziałem cień jakiegoś pieruna. Pięknie. Teraz sznupiemy. Chłopcze. Ja się pogubiłem, nie wiem jak prowadzić. Nie ma problemu, ja też, ale to wiecie, no to jest też takie fajne sznupanie. Ja pamiętam, że tu wszystko kiedyś Zek zrobił. Ale co tu jest, co tu będzie i co i jak, nie pamiętam. Nie wiem, Kaioida. Chłopcze, tutaj. Zaraz. Chłopcze. Czytam to. Czytaj. A, jest nowy tryb w Wukongu, jeszcze może nie wiem czy czytaliście. Jest nowy tryb, jest taki boss rush też. Takiego. Spodziewacie na pewno. Plus jeden, dokładnie. O, nie wiedziałem. No, są dwa tryby. Właśnie jest boss rush, jeszcze coś tam. No i ma być zapowiedź właśnie, już chyba była zapowiedź. Będzie ten DLC Richtig. Znaleźliście dla mnie może tego alchemika? Przecież łażę i szukam. A, prawie zapomniałem. Brok, poznaj Mimira. Spotkaliście Znamy się. O, czemu nie mówiłeś? On dobrze wie czemu. Ja dobrze wiem, ty dobrze wiesz. Cisza. Koniec dyskusji. Wiecie co? Już nieważne. Czy ty i Sindri nie możecie się pogodzić? Nie wierzę, że jest aż tak źle. Jesteście rodziną. Nie praw mi kazań na temat rodziny. To nie ja tu zapomniałem, kim jesteśmy. Nasze dzieła były legendarne we wszystkich 9 światach przez więcej lat, niż mogę zliczyć. Nie odrzuca się tego z powodu jednego. Czego? Niczego ciekawego. Nie masz czegoś do załatwienia? Dobra, a co zepsuliście? No mówię, przeniesz po. O, tu już mam, patrzcie, 4. poziom. A, ale tu będzie koty. No, oczywiście nie mamy rozżarzonego węgla. O, to, ale już, no, ale już wiem, gdzie go znajdę. Ja to A, damy to. Trzymaj się, wielkoludzie. Musimy go dokoksić. Da rady, no to wszędzie jest piki. Ona tutaj. O! Ten bierzemy. Nie utrudni przerobienie cię na mielonkę. Super. I mamy trzeci, już mamy trzeci ten poziom. Wiem, że tego nie widzicie, ale... Talizman. To by było git. Mamy rozżarzonego węgla. O, to zrobimy, bo to jest... Wygląda dobrze. O. Też ładnie. Mamy twardą stację. To z dumą. Dobra, ale żeśmy go teraz dokoksili. Teraz to możemy ciść właśnie na tych pierunów. Bardzo dobre. Nam na zdrady, ale to już żeśmy. Dobra, to
Mm. O, tu będą. A nie, tam stał. Ten się nie ma. No dobra, szczęścia życzę. O, jaki miły dzisiaj. Dobra, czas odzysku. Lecz krasnoluda z zielonym pierściem. Możesz to odczytać? Tu jest napisane w środku śmierć. Ten alchemik musi mi pomóc przy czymś, co robię dla was. No dobra, Wam znalezienie go. jademy. A, ja wiem co tu będzie. Znajomy z krasnoludem i ma zielony pierścień. Szukaj. Ja będę zbierał zasoby na naszą podróż. Nie chcesz mu pomóc? Nie, Czemu? bo nie jestem chłopcem na posyłki. O, mamy tutaj cutscenkę. To pożeracz dusz. Jeśli nas zabije, to koniec. Ani Walhali, ani Hel. Życia po śmierci, niczego. Nie atakuję. O, według mamy były znacznie groźniejsze. Więc zachowaj ostrożność. Chodź. O, to już wiemy, że będziemy z nim brać. Ale tutaj mamy coś, posznupiemy. Byłaś w tej kopalni Hasar? Możesz się poasić? Dobra, nie chcę się na tego. Martwcie się, ja też nic nie widzę. Już po nich. Dobra walka. Nie byłem przed wyjściem, ale bałem się, że na wyższy poziom. Nie, to Dopadł widzisz go pożeracz dusz. trzeci. To ktoś z ekipy tego alchemika. To jest trzeci poziom, więc możesz tu śmiało ciś. Widzisz, jak ja daję radę, to ty na pewno dasz radę. Bo my... Ale co ja tu mam zrobić w ogóle? A no, za nim, dobra. Dobra, wchodzimy! Moment! Trucizna! A, przepraszam. A, zrobiłem unik. No zrobiłem unik! Dobra, mamy to. A, zbieramy. To nie on. Ej, podobno nie pomagasz. Przeszukiwałem go i nie miał pierścienia. A, Wiedziałem, że to będą jakieś pieruny. Popatrz.
Na pewno się nam przyda. Martwe zło, znajdź lokalizację zwoju. No kiedyś tam znajdziemy coś. Fajna muzyka, nie? Że wiem, kaj iść, to... Idziemy tu. Intrygujące. Sznupania to będziemy mieli... A, stąd żeśmy przyszli. I jest git. Dobra, dobra. Wiem, gdzie jestem, wiem, co się dzieje. Dawno tak nie było, ale pójdziemy tutaj. O, chyba to co, walk... Pierścień! Na odciętej dłoni! Przy pożeraczu dusz. No, to wiemy już, co się stało z Andvari. Możemy powiedzieć Brokowi. Nie musimy walczyć, co? Nie, będziemy walczyć. Ale czemu? Widzę, że się go boisz. Pięknie. Moja runa. Czekajcie, jeszcze wrócimy. Zaraz będę się z nim prać. Uwaga z tyłu! Jeszcze sekunda! Ogień nad sobą! Ma ten wierchu poszedł. Bardzo dobrze nam idzie, słuchajcie, dzisiaj jak ostatnio już mi się męczyli, to dzisiaj idzie nam elegancko, jestem bardzo zadowolony, słuchajcie, z tego co tu się dzieje. Dobrze to zrobimy, będziemy tu wracać się po walce z tym pieruństwem. No dobra, to idziemy już. A, my to będą musieli iść inaczej, nie? Tak musimy iść na wierzch. Oli. Chować. Oli po... Karki mnie. A, jeszcze jedna runa. Otwarliśmy tam. I... A dobra, no to idziemy. Do pożeracza dusz, pewnie nam jakieś herce, jakieś kieruństwa nam dostaniemy. Walczyć, zniszczymy go. Zachowaj trzeźwy umysł. Tak jest. No to co? Mogę tak trafić? No niestety. Dobra, idziemy. Bądź cicho. Żadnych gwałtownych ruchów.
Przygotuj się, chłopcze! Dobrze idzie, dobrze idzie. O, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Gotów, ojcze! Atakuję go. Jest dobrze, może za pierwszym razem. Może. Dobra, to wiadomo, że nic nie wyjdzie. Pójdź go. Udało się za pierwszym razem. Udało się! Herc klekoty nam do... Zielony Dokładnie. pierścień, krasnoludzka inskrypcja. To alchemik. Gdzie jego ciało? Pewnie spalone. Dopadł go pożeracz dusz. Powinniśmy to zanieść Brokowi. Ładnie, ładnie, brawo, udało się. Tak jest. Po raz pierwszy od tego w lesie, ja. Ale ja też teraz dokoksiłem tego... wiecie... Tego hopa, więc wiecie... Ło, to jest dobre. Ale ma mało obrażenia. Nie, to zostawi. Coś na pancerz. Aha, tutaj. Przejdź do gniazd. Przejdź do gniazd. Duki tu są te. Dobra, damy to, bo jest obrona. No prawie 4. level, szybko. O. Ja sobie to pala. Jest? Nie ma. Idziemy. No to pocisnę. Ek, ścipnij ta kieta. O. No idziemy. Ej, co tu mamy? Czytaj. Tak jest! Ktoś pisał to w pośpiechu. Napis brzmi... I Jim Staney. Nie wiem, co to znaczy. Zapytamy niebieskiego. Nagle się tym zajmujesz? Znaleźliśmy tego alchemika. Obiecano nam nagrodę. Ui! O, świetnie.
Bardzo dobrze to jest zagrane, słuchajcie. Bardzo dobrego Kratosa mamy już. Ale my się porywamy z motyką trochę na Klarę, bo... Wiecie, my zazwyczaj szukamy silniejszych tych, nie? Pierunów i udaje nam się to. To na moim poziomie, no to... No i gitara. Ale co się po drugiej stronie ja? Dobra, to elegancko. Wszystko żeśmy zebrali. Mamy to, co żeśmy chcieli. No to idziemy. To co, jeszcze jeden poboczny? Czy chcecie... Chcecie te poboczne dzisiaj po prostu? Czy chcecie główną nurtem ciś? To te poboczne są bardzo ciekawe, to wam powiem. Jakaś rzeź. No, no idziemy tutaj do Broka. Coś nam zrobi. Co znaleźliście? Twojego alchemika. Przykro mi, bro. Tym poboczne, okej. Znaleźliśmy tylko dłoń z tym pierścieniem. W kopalni był pożeracz dusz i pewnie spopielił resztę ciała. Podejrzewam, że i tak chcecie jakieś nagrody, tak? Oczywiście. Oczywiście, powiadasz. Mioner Fuxi. O, ale to jest plus obrony. Ale minus 4 ataku. No damy to, żeby... Ja wam poradzę. Przyjrzę się bliżej temu pierścieniowi. Może Andvari zaklął go chociaż odrobiną magii, zanim kipnął. Krasnoludy to robią? Pewnie, krasnoludy lgną do magicznych klejnotów jak muchy do łajna. Tak już mamy. Jutro możemy z Chyba fabułą, nie ja. będę dalej wnikał. Witam! Mam dla was dwóch kolejne zadanko. O, zadanko nam, ale jeszcze czekaj, rękojeść topora. Podamy. Zobacz, jak się teraz sprawdzi. I nie pozwól znowu się do niego dotknąć mojemu braciszkowi. Czemu ja to daję? Bo daję. Nie no, chcę mieć wyższy poziom, a mam prawie trzeci, wiem, że tego nie widzicie, ale jest prawie... Znaczy jest prawie czwarty, sorry. Jeśli chodzi o tamtą sprawę, Czego chcesz, krasnoludzie? mam kolejny trop w sprawie starego Andwariego. Spotkajmy się przy kopalniach Landsudr. Wyniesiecie z tego sporo cennych gratów. Kolejny trop? Przecież go znaleźliśmy. Znaczy, znaleźliśmy jego dłoń. Wyjaśnię przy kopalniach. Znajdziecie je na południe od Rzecznej Przełęczy. A teraz kupujecie coś, czy zamierzacie tu tak sterczeć, jak widły w gnoju? A, to zaznaczę sobie. Pierścień był na dłoni Andwariego w kopalniach Wolundr. Dziad ciągle majstrował przy duszach. Ciągnęło go do mrocznych rytuałów i innych takich. Dobra, no to może... Dźwięk jego młota uderzającego w metal sprawiał, że żar buchał mi z nozdrzy jak z pieca. Lepiej stąd idźcie, zanim zrobię się zbyt swawolny. Kurde, ale fajne ma to. Te dialogi są super. Ciekawe jak w Ragnaroku to wygląda. Okej. Opa, idź. Chłopcze, No, posznupniemy jeszcze. Ale że jutro jest niedziela, to jest super, powiem wam. Czy mamy coś? Chłopcze. Dobra, tu się przeniesiemy. Mamy zawarte, mityczne. Spotka się z Brokiem przy kopalniach ten.
dobra, to pójdziemy tu, co? Wybór. Wykończone sprawy. Czyli... Czekajcie, on będzie bliżej. Ja bym jeszcze tu poszedł, zbadał wyspy na Bajorze. I będzie w Bartko. A nie, musimy. Dobra, i tak musimy. Idziemy na dół. Prawa strona jeziorka. Prawa strona. Ale tutaj mamy zawarte. To jest młot na Tora, zniszcz posąg Tora. Możemy. Dobra, to i tak, ale i tak musimy. Okej. Bo tak. Stąd nie wyleziemy normalnie. Mimir, pewnie znasz Broka i Sindriego. A, huldrowych braci. Kto ich nie zna? Są dość sławni albo niesławni. Zależy jak na to patrzeć. To oni stworzyli Mjolnira, młot Tora, najpotężniejszą broń asów, zgubę gigantów. Młota zrobimy, dobra. Oni stworzyli młot? Myślałem, że nie lubią asów. O, pewnie, że nie lubią. Ale to było dawno temu, kiedy dopiero budowali swoją renomę. Moim zdaniem przesadzili z tym młotem. Ciekawe, ciekawe, nie? Co się tak kręcicie jak smród po gaciach? Do dzieła! Dobra. O. No to cisnemy. Nowy okaz do kolekcji. Ładnie. Mamy przejście. Ktoś je. Tutaj nie ma. O, widzę, że się ładuje, jeszcze renderuje wszystko. To pójdziemy zrobić. Uda. Wajby. I słuchamy Mimira. Wiecie. Tu co jest? Wejście. O, przepaść ten to jest to. Enter. Dobra, to zniszcz posąg Tora, śledzimy. Tak? Nam pokazuje komu. Zacisnemy do młota Tora. Czyli do puchy od niego. Mimir, widzieliśmy ołtarz gigantki z wieloma księgami, która miała wizję. A, to Groa, piastunka wiedzy. Była utalentowaną czarodziejką, gromadzącą wszelkie magiczne księgi, które mogła znaleźć. W nadziei na wzmocnienie swych proroczych mocy, żeby odnaleźć swego zagubionego męża, Aurwandila. Jednakże to nie jego ujrzała w swych wizjach. To właśnie Groa, widząca dalej niż ktokolwiek inny, zobaczyła Ragnarok. Koniec oraz początek. Gdy Odyn usłyszał o jej przepowiedni, zapragnął posiąść jej wiedzę i zatrzymać ją dla siebie. Groa znała Odyna od dawna, gdyż patronował jej talentom, więc powitała go u siebie jak przyjaciela. Jednakże nie wiedziała, że to właśnie Odyn odpowiada za zniknięcie jej męża. Używając swych zaklęć, ukrył jego śmierć z ręki Tora przed jej wzrokiem. Uśmiechając się, zazdrosny Odyn chwycił ją za gardło i własnymi rękami skradł jej bibliotekę oraz życie. Wiedziałem, że Odyn jest zły, ale to po prostu... Bezlitosne? Barbarzyńskie? Okrutne? Cały Odyn. W sumie dobrze byłoby usiąść przez jakiś czas w ciszy i rozmyślać nad okrucieństwem Odyna.
Dobrze więc. Rozmyślaj dłużej. No to idziemy do... Ja dobrze płynę, nie? Do młota. Tak mi pokazuje kompas. Wysiądziemy na tej plaży? Nie. Josta! Łohoho. To nie był dobry pomysł, żebyśmy tutaj byli. Ale no trudno, już spróbujemy. Załatwione! Kurde, jak my to daliśmy radę te. Będzie ciężko. O! Udało się, moi drodzy, ale już tak było, no, włoniało niedobrze. To włoniało, ale udało się. Josta! Tu mamy skrzynia. Teraz robimy główny wątek. Chcemy poruna. O, słyszymy krasnoluda. Wiem którego? Chyba Broka, nie? Tak wozi po tych skałach, to ja hit, nie? Pójdziecie tam w końcu, czy nie? Okej, idziemy. Chłopcze, Dobrze. Wejdergard. Południowa twierdza króla krasnoludów. Króla krasnoludów? Słyszałeś o królu krasnoludów? nie. Słyszałem o potężnym krasnoludzie, który pomiatał nieborakami niedaleko stąd. Nie żebyś mnie pytał. Ty powiesz? No. To idziemy i tutaj. Idziemy tutaj. Bierzemy co tu znajdziemy. O jest, Derku. Kliknie się. Uwaga, ojcze! Mogę ją Uważaj! Wybacz, jeszcze chwila! Dobra, damy radę, dajmy. Takie pierdały te ciś. Wszyscy, nie? Ładnie tu, nie? Było ładnie. Będziemy szterować hołki, chłopcze. Dokładnie, słuchaj. A kociki halać. Myślę, że nie widzę tej krzyni. To jest wszystko. Jaka ładna muzyczka, fajna, nie? Taka trochę wiedźmińska. Co z nimi stało? Użyj rozumu. Dobra. Mamy ślady ognia,
leżą wszyscy razem. Może ukrywali się przed czymś, co ziało ogniem. No, to chyba smoka Ale i nam. tak zginęli. Nie jestem gotów! Powalę go! Jeszcze sekunda! O, dobra, I po wroga. nie było to cię. Król krasnoludów. Zguba ludzkości. Chyba nie był dobrym królem. Ciekawe, czemu go tak nienawidzili. Już nie żyją. To bez znaczenia. Ale ciekawi mnie to. Ciekawość bywa zgubna, chłopcze. Skup się. Skąd nie znam tego? Co to Ja znaczy? też znam ten głos. Wejda Dauder. To znaczy poluje na śmierć. Świetnie. Nie wiem właśnie, kurde, bym musiał się skupić, wiesz, a tutaj co innego robimy, jeśli chodzi o głos tego Mimira, ale może racja, ja tu Wiru. Rany. To idemy. 4. poziom tutaj mają, więc będzie dobrze. Jak się w ogóle wznosi tak wielkie posągi? Krasnoludy są zaradne. Irytujące, ale zaradne. Te krasnoludy musiały być naprawdę ważne. Pójdziemy tam, ale najpierw pójdziemy tu. Skończymy dzisiaj tu przynajmniej. Brzmi jak smok. Jezus Maria. Potem się chyba. A, ciężko to będzie. Kurde, co za pierun. O, ładnie, ładnie, ładnie dzisiaj idzie. Głos Skipera właśnie z Pięknym Madagaskaru. Dzięki, Hazard, dokładnie. I kogo 10 innych postaci listę dubbingową ma na wciul długą, ja. No właśnie. Pójdziemy po smoka, no. A. Tam coś jest. Patrzcie, co tam jest, tam też pójdziemy. No posąg Tora potem, nie? Jazda. Oje, hopeć jest cienki jak folia. No, pewnie.
stoi posąg Tora. To tam został pochowany ojciec ducha. Ale my idziemy po smoka, nie? Wiesz co? Tutaj mamy ten teleport, ty. O, mamy tutaj sznupania dzisiaj. A, tu będzie Curik, dobra. O, on tam jest już, patrzcie. Jakie bydle. Atreusie, za mną. Zaraz będę. A, dobra, dobra, już widzę. O. Pójdziemy tamtędy. Misja pod tytułem jak poszterować smoka. Dokładnie. Odpowiedź to wartko. Idziemy na wierzch. Teraz to już po imieniu Godo, a nie chłopcze. Nie, czasami Godo do niego po imieniu. Patrusiek do mnie, Godo, ja, on już wcześniej. A, to jest ta walka dodatkowo. Tu jest mało placu. O, jest, dobra, próbujemy. O, tu nic nie wyskoczyło. Jak to? Jeszcze tu kruny żeśmy nie znaleźli. Tutaj mamy. Dobra, oni nie są akurat tak silni. No i tutaj mamy to. To dobrze. Dobra, no co, tutaj już chyba wszystko się pali. Tu jest jeszcze. Chłopcze, Tak jest. Dobra, wpisuję do dziennika. Ja dodaję sobie herbatki. Dobra. A mnie piknie kamerka. To jest jak jest pikny i uroczy. przecież uważam, chłopcze. Chłopczy. No to jednego trafia mnie. O, to jeszcze sztromem pieśń. Ten smog jest niebezpieczny. Ale wydaje się Wiem, że mam szał, ale nie chcę jeszcze. Dobra robota, tak jest, synek. Nic nie widzę. Pierona w haszczach się pieremy. Kiedy? Smoczy ołtarz. Mama opowiadała o 3 uwięzionych smokach w Midgardzie. Ołtarz ma z tym związek. A, już smoki jeszcze były, zapomniałem. A, bo wtedy go uwolnimy, no. Ale mama by tego chciała. Powinniśmy to zrobić. Nie ulegaj emocjom. Wrogowie nie zawahają się ruszyć ich
Mamy skruna. No. Ja tam wywalony jestem w środku walki. Kogo to obchodzi? Tam jest kruna, trzeba strzelać w niego. Przygotuj się, chłopcze! Nie ma zbyt wielu grobów. Osada musiała być mała. Jeszcze nie pozostał pies zbyt ryzykowny. Tego chciałaby twoja nuda. Tak. Nie ciesz się, chłopcze. Jeśli smok zaatakuje, będziemy musieli go zabić. A, racja. Będę gotów. Zobaczymy. O jasne gwint, nie widziałem go! Czekać stąd, kurka flag, tu jest fest... Co jest? Czemu ja nie mogę... Nie mogę się ruszyć! Dobra, uciekamy stąd. A, tu się dzieje! Ojcze! Oj. Chłopcze i ojcze. Ale mi ktoś ciepnął u ognia. Ty pierunie. Ty pierunie. O, ciężko się tu walczy, ale udaje się, nie? Tutaj ściepniemy sobie to na pewno. No, idziemy do góry. Ale muzyka też, nie? Grubo. Dobra, idziemy tutaj. Potem tam wrócimy oczywiście. Fajny klimacik, no fajny, fajny. Ale wrócimy do tego smaka, bo dwa ołtarze jakśmy rozpalili. Ale... Ale jeszcze nie, chcę najpierw posznupać. Ale tu jest pierunne rzeczy, dobra, idziemy. A, dobra, myśmy... dobra. Czekajcie. A, myśmy tu byli, super, czyli koło zrobiliśmy. Dobra, ale to dobrze, bo aż ta lokacja aż nie jest tako epno. Tam trzeba z drugiej strony ci.
skrzynia też trzeba będzie otworzyć. Ale to później. Do tego pioruna. Ładna jaszczurka, kurczę, zawsze mam kilka... Wrogowie! Josta! Powiedz kiedy! O. Skończymy ten quest i będzie koniec streama jak coś, nie? A, kto tutaj się ukrywa? Fajnie, dobra, mamy. O, patrzcie, wydarzyśmy znaleźli. A, tutaj mamy. Tak jest! Kruna, ja. Chyba każdy ma, w sensie nie na czasie, tylko na stream. Jak zauważyliście Petera z jaszczurka, ja musiałem prawie 5 sekund czekać, aż zobaczę. Najważniejsze, że nie przegapiłeś. Tak, tak, tak. Ale to normalnie, no jest, zawsze będzie małe opóźnienie. Ale to tam chyba 5 sekund albo coś. To nawet ja mam chyba ustawione, że tam jest minimalne jest ustawienie, znaczy opóźnienie, no ale momie, nie? Będziemy wracać jak idziemy. Co to mamy? Runy po prawej stronie odpadły. Muszą gdzieś tu leżeć. To jest kolejna. Kolejną! Teraz to będzie łatwizna. N. To jest, no. Czemu to się nie otwiera? Aha, bo to była na odwrót, no dobra. Przeżyłem jak będzie, no odśwież może. Tak, tak, czasami F5. No i... Jak ja to mam? Czekajcie. Dobra, to jest dobrze. Nie? Trua. To znaczy wierzyć albo ufać. Dobra, udało się. Więc nadal ufali swemu królowi. Mimo tego, że tylu posłał na śmierć? To przecież rozkaz. Ufać władcy pomimo wszystko. Leci na ziemię! O, dobrze, żeś tam Snack poszedł. Spisałem się, nie? Masz potencjał, chłopcze.
Widzicie jaka fajna relacja już się robi. Tego się już da słuchać. Dobra, mamy kolejną bramę. Tu, chłopcze. Kolejny. To Skadi. Mama ją lubiła. Świetna łowczyni. Zgadza się, zwali ją królową łowów. To jej ojciec. I upolowana zwierzyna. Dobrze ją wyszkolił. Ostatnia rycina. Znowu jej ojciec. Są razem. W śniegu. I nadal tam są. Niezła historia. No, mamy 5 z 11. No, eksploracja się przydaje, moi fani. Ale zarywa. Damy radę. Nieźle! Chłopcze. Gotowe! Fajne larmo. A mamy 4 już rogi. Już mamy 4 rogi, więc... Ślimaki na pierogi, słuchaj. Tu pamiętam, że to było chyba... Otwieramy to. Darmo za darmo, nie armo. Armo, dobra. Mamy skrzynia. Chodzi. Jeden z inaczej. Ręce. Przesuń się, nie w ciebie celuję. O. Rozejrzyj się tylko. Czekaj, teraz się piera, będzie mi rozejrzyj się. Rzuciło krasnoluda. Dla jego żadnych musiało robić wrażenie. Dopiero się z hopem, a ten ci zaczyna... Te rozprowki. A, idziemy sobie poszukiwać. Okay. Wrócimy. Tanzelwór! Gotowy do akcji. A, będziemy tam. Ja wiem, że zmienia, żeby ci nacisnąłem knepę, żebyś zmienił. Trucizna, ostrożnie! Czekaj, tu teraz pierę się z tym kieruństwem. Załatwione! O, udało się. Dobra, mamy to. Znam powiedzonko o Armo, ale nie na Twitch. Ja też chyba słyszałem o tym powiedzonku. Wiem coś tam. Ale to potem obejrzymy, potem poklachamy, nie? Na afterze oczywiście. To. Serdecznie zapraszam na Discorda. Tam też co fajnie klachamy. Tu, chłopcze. Dobrze. Ale ja nie wiem, czy jeszcze wrócimy tam, bo tam była jedna, była taka umna taka i trzeba byłoby iść. Oj, tu nie byłem, tej wody nie spompowałem. O, widzisz. Zmuszał poddanych do polowania na smoki i inne potwory?
Miał tupet, co? No to do dzieła! Jeszcze chwila! Załatwione! I elegancko, i cyk. I go nie ma. I go nie ma. Chyba coś spartoliłem. O, to chyba bossa przegapiłeś, Hasar. Ale widzisz, dzięki tutaj naszemu streamkowi możesz się dowiedzieć, co tutaj cię narychtować. Idziemy. Ojcze? Musisz to zobaczyć. Tamta dźwignia chyba go uwolni. O, Atakuje. jest na dole. Nie możemy go zostawić na uwięzi. Twoje emocje znów biorą górę. Nie słyszysz ich myśli. Ja słyszę. Zignoruj je i... Przygotuj się. Dobra. Dobra, no trudno, no. To wrócę to, no, jedziemy. A, na trole inaczej, pamiętaj, że walczymy. Mogę już ruszać! Przepraszam, nie mogę! Pamiętajmy na trole. Ostrożnie! Ale mi przypartolił. Ale on ryczy, te se przyciszę to aż. Nie, co jest? Tyle ataki mam. Mogę działać! Nie wiem, trzeba trochę. Jeszcze raz. O, no. Jeszcze będziemy za smokiem się pracować. No, no, tutaj on, ja mam trzeci, ja mam prawie czwarty level, mam trzeci coś, więc no nie będzie łatwiej. Nie, nie mogę tak robić. Myślałeś o odwrocie taktycznym? Też tak. Chyba tu końc, nie? Uważaj! Gotów! A, bo no trzeba będzie, będziemy go męczyć, ale zrobimy go. A teraz się nie uda. Wątpię, żeby się udało. Wiem, robimy tak. 300 lot, wiem. Teraz wiedziałem, że mi się to nie uda. Robimy tak, 2 ataki i uciekamy od niego. Teraz
Zamiast ciepania cały czas w niego, bo na trole trzeba, wiemy, że trzeba ich atakować. Dobra, i to jest tak. Uważaj, ojcze! Za tobą! W gotowości! Tylko dwóch. Strzałek rzeczywiście. A, no te oparzenia nam dają. Głodny. Walki. Dobrze idzie, dobrze idzie. Warto tego Fred. Dobrze, dobrze. I udało się moi drodzy. Dej pozór fater, ja. Dej pozór fater. W sumie dobrze, że nie są tu na drugim levelu. No, to rzeczywiście. No, ale nie, dało się, on był łatwy. Był taki... Padł. Co teraz myśli tej sprawy? No, nic. Ale był wdzięczny za śmierć w walce. Nie chciał umrzeć w niewoli. Do kitu. Jesteś coraz zręczniejszy. Dobrze walczyłeś, Atreusie. Dziękuję, ojcze. Pięknie, pięknie. Fajny bosik, no fajny bosik. My idziemy dalej, nie? Dalej.
Mamy skrzynia. O, to jeszcze smoka, nie? Przedłużymy ten streamek, żeby smoka ubić. Hmm. Idziemy na wierzch. No i wyszliśmy. Ach, w końcu świeże powietrze. A, w końcu luft. Tam chyba coś pominąłem jeszcze. Jeszcze moment. Kurde, musimy wrócić. Słuchajcie, wrócimy tam, bo tam było jeszcze jedno takie gniazdo, gdzie... Gniazdo, na kierunek Antryjka, żeśmy nie wyleźli. I uwolnimy smoka. Się postawię. Ale nie, potem, kurde, szczerze, mam ochotę na kepsa. Jak normalnie, wiecie, jestem na tym, to mam teraz taką ochotę na kepsa. Czyli dobrze, to już mi apetyt wrócił. Że tak mało jadł dzisiaj. Apetyt wraca, czyli już jest dobrze. Już nie jestem aż tak, jestem już tak utruty. Tu. No i dobrze. Dobrze, już tu przy... A, bo tu jeszcze ten mnie atakuje. To ostatni. Teraz pewnie ci przekonamy, czy smoki znają wdzięczność. Kurde, powiedział, że to ostatni. Ja myślałem, że to z tych przeciwników, a to on grał o smoku. Daj im nauczkę. Ale co, a już mi już to rozwalili, ja? I żeśmy uwolnili tego smoka. No dobrze, to idziemy. Wiemy, jak uwolnić smoka 4. Byliśmy tam. Ja, na pewno, Ryktyś, bo myśmy tutaj to rozwalili, żeby... Proszę tutaj. Tak, ojcze. Ojer... Dobra, idziemy na smoka, dobrze, że wracasz do zdrowia. Tak, tak, no, ja się cieszę. Rozwal to, hopie. Nie zjadaj nas. Nie zjadaj nas. Chłopcze, przygotuj się! Nie ma za co. No i nie ma tego, pierwszy, po 5, a po 3 biegu. No i fajnie, uwolniono smoka. Tu mamy pierwszego smoka uwolnionego. Tutaj chyba wszystko. To co, jeszcze do posągu Tora pocisnemy? Co się stało z ludźmi, którzy tu żyli? Użyj rozumu, chłopcze. Tak, tak. Użyj rozumu. Dobra, więc zły król krasnoludów zmuszał ludzi do polowania na potwory. Zamykali je w klatkach, a To są krzyp. potem... A potem nie wiem. Coś przeoczyliśmy. Wewnątrz zamku? Nie.
Odkryliśmy tam tyle, ile się dało, ale rozglądaj się za uwięzionymi smokami. Może jeszcze dowiesz się więcej o tym Kurulu. Dobra, to lecimy jeszcze do posągu. Byśmy mieli ładnie zrobione, a jutro będzie główna fabuła, ale też zrobimy te poboczne questy. Fajne. Bo tu się chce robić. Smok też fajny, ja. Ale ja nie wiem, czy walczyłeś jeszcze z innymi smokami. Jeden smok, ja go bardzo dobrze zapamiętałem, jednego smoka. I ostatnio myślałem właśnie, że tam do niego poszliśmy, Możesz ale opowiedzieć mi o tej gigantce z łukiem? to nie to. Nazywali ją Skadi, królową łowów. Jej ojcem był Thiazi, który potrafił zamienić się w każde zwierzę i nauczył Skadi, jak polować na wszystkie z nich. Z żeber zwierząt jucznych stworzyła drugie stopy, dzięki którym mogła szusować po śniegu i dopaść każdą zwierzynę. No, oto i on. Pewnie ma jakiś słaby punkt. Musi. Dokładnie, jeszcze nie wiem, ale jest ich kilka, jest ich 3. Smoków jest 3, no to już mogę, to już spoileruję, bo było to powiedziane. Jeszcze sekunda. Dobrze, idź na niego, bardzo dobrze, tak jest, synek. Ale dostał. Dobra, jest git. Możemy ruszać. I mamy to. Grób jego ojca. Znalazłeś coś? Ojcze, Mamy. wrócimy ten posąg, prawda? Nie, on jest gorszy, nie bierzemy tego. Jest gorszy niż to, co mamy. O? Jak się przewraca ten... Aaaa! Czekajcie. Rozwal posąga. No rozwalę, ale... Ale... Ale jak się go rozwala? Na dole nie. A, Jak to zamierzasz tam się z tym uporać? dobra. Chcący bi. Właśnie. Chyba z przodka to zbyt. A. Chyba za chwilę się przewróci. Na którą stronę? Robię nie na nos. To jeszcze. Na wierchu? Nie, nie. Ja muszę z tej wyspy to zrobić, nie? Bo tak patrzę. Tu nie ma nic w kole. Tam chyba coś. Na wierchu, a na wierchu.
Ja widzę. Wygrałeś, Torze. Nie był taki mocny. Bogów nie da się tak łatwo pokonać, chłopcze. Wiem, tylko żartowałem. Lepiej też z nich nie żartować. Przepraszam. Ojcze, dlaczego bogowie tak nas nękają? Bo taka już ich natura. Ale mają taką moc. Wydawałoby się, że przynajmniej niektórzy będą pomagać ludziom. A jednak wolą dalej szerzyć nieszczęście. Takie życie, chłopcze. Dobra, chyba tyle, nie? Weźmy tu jeszcze moment, bo ja tu jest... Nie ma już. Jeśli pamiętacie, zacząłem opowiadać niesamowitą historię. Mówiła o Skadi, królowej łowów. Stała się łowczynią, z którą nie mogli się równać nawet bogowie. Odyn zapragnął ją poślubić, wierząc, że urodzi mu potężnych synów. Jednakże wzgardziła jego zalotami, a takiej zniewagi nie mógł puścić płazem. Rozgłoszono, że Asowie są nękani przez orła, który wykradł niezwykle cenne złote jabłka Idun. Nawet najlepsi łucznicy spośród bogów nie mogli go trafić. Odyn wiedział, że Skadi nie będzie mogła oprzeć się pokusie udowodnienia, że jest najlepsza, więc dołączyła do łowów. Skadi wytropiła orła w miejscu, do którego mogła dotrzeć tylko ona i wystrzeliła strzałę ze swego niezawodnego łuku. Gdy zbliżyła się do swej martwej zdobyczy, nie znalazła orła, lecz swego ojca, Tiaciego. Przepełniła ją rozpacz i wstyd, ponieważ w przyrodzie nie ma nic gorszego niż dziecko mordujące rodzica. Skadi zmarła, gdy nadeszła zima, trzymając ojca w ramionach tak, jak trzymała ją góra. Był to uścisk, który miał trwać wieczność. Wiesz co? Opowiem później. Wiem, że buspa rzadko kiedy mają dobre zamiary. No! Tak, to tutaj jest Ale jak się patrzy też na potem, no właśnie na Kratosa, na wcześniejsze gry, mitologię, to o! Tutaj jest light. To Beboka, ale to tego Beboka na tej wyspie, ja? To było... To był ten, przy tym młynie, przy tym kole, nie? Tego Beboka. Ja, przecież on o tym gada. Dobra, ja już sam sobie odpowiedziałem na to pytanie. Co się tak kręcicie jak smród po gaciach? Do dzieła! Ej, Brok, słyszałeś o królu krasnoludów? Pewnikiem mówisz o Mocognirze. Swego czasu ten sukin kot królował tu ludziom. Postawił se zameczek na północ stąd. Krasnoludzki zamek? Jak wygląda? Masz sprawne patrzałki i 2 zdrowe nogi, nie? Zanim tam ruszycie, lepiej zróbcie jednak zapasy. Stary Mocognir był znany z kolekcjonowania wszelakich zabójczych bestyjek. Nie jestem pewien, kto je teraz niańczy. My tam popłyniemy dlatego, bo Mimir ma fajne historyjki do opowiadania. Kwestia gry w mitologii bogowej. Tak. Tak, oczywiście. Wiem, że my gramy Kratosem, więc ciężko by... Aktywni. O, przepraszam. Zgadujemy. Pewnie na aferze po flekach, co? Hehehe. Idziemy do Baboka i nam da coś no fajnego. I na tym skończymy dzisiejszy streaming. Gesundheit. Ja, danke schön. Dziękuję bardzo. A, to jest niedaleko, to jest tutaj, nie? To jest ten młyn. No, nie masz nic do powiedzenia. Mimir, możesz skończyć tamtą historię? Zbliżaliśmy się do końca opowieści o Skadi, która odkryła, że została oszukana i zabiła własnego ojca. To było smutne. Ano, giganci nie doczekali się zbyt wielu szczęśliwych zakończeń. Idziemy. O, właśnie tam.
God of przewrót w przód. No i super, i zrobiliśmy kolejnego questa. Zniszczyliście ten posąg? Posąg został obalony, duchu. Moja więź z tym światem znikła. Mogę teraz odszukać prawdziwego Boga Piorunów. Zapłaci za swój czyn. Dziękuję wam. No i zniknął. Dzielny gość. Będzie sam szukał Tora. Jest głupcem. Co duch nam zostawił? Ofiarę dla jednego z bogów. Coś nam da? Nie, ale krasnoludy pomogą. Pójdę do Krasnoluda, nie? Bo tyle, to jest tyle, czy jeszcze... Pójdziemy do Krasnoluda, nie? Się... Ale speedrun. To tyle! Eee. Eee. Walka, pradawny. Zrobimy tak, dopłyniemy do pradawnego. I na tym zakończymy. Ok, krasem. A, dobra. Czyli przed chwilą. Gdzie jest walka? I co? A tu on jest, dobra! Jeszcze go szybko rozwalimy. Uważaj, ojcze! Patrzcie. Gdy spacie, jak on teraz idzie. Właśnie to. Pociski z lewej strony! Czekamy, poczekamy, nie będę się tam. Au. Szosa, rej? Mam kamień zdrowia! Dawaj. On również. No, teraz powinno chyba przejść. Dobra, jest. Udało się, mam jego herce i tak dalej. Dobrze, ładnie.
Znaczy my jeszcze coś tu mamy, czekaj, bo jak już tu jesteśmy. Sklep, ale my nie chcemy do sklepu. Dok i wejście. My później tu pójdziemy, ale tu już żeśmy coś zrobili. Świetna gra, tak, tak. Ja jak myślałem, czemu te kamienie się świecą. Dobra, to słuchajcie, no to na tym to zakończymy. Okej. Mamy tu jeszcze. Ale magazyn Fafnira. I niekończone sprawy. Zbadaj wyspy na jeziorze, to na pewno wyższe są. Ale pójdziemy przede wszystkim tutaj. Ale to już na stopień ukończenia mamy 43%, więc wartko nam idzie. Może chcemy do sklepu. Nie wiem na ile ta zbroja ducha jest dobra. To na jak chce. To jeszcze pójdziemy do sklepu. Ale zaczekajcie, ja sobie to dam do kompa. Brama jeszcze nie ma. Sprawy. Tak. Po prostu. Sklep nie był tam? A, no był, ale był na wierzchu tam. Dobra, to popłyniemy z te posztu. Ja był, no. Ale ja lubię. Lubię połazić. Możemy przybić tutaj. My może. Porusz tak. Czekajcie, jest tu. Nie wiem, czy już teraz damy radę im. Nie, to zobaczymy na następnym. Magazyn Bugiego w ogóle. A, to jest tu co ten. No. O jest, derkusie. Znajdź coś do uleczenia! Odczep się od niego! To jest zły pomysł, nie? Bracie, Dobra, trudno. Potem jutro obejrzymy, czy to jest dobre, czy nie. Na tym zakończymy. Chyba, że nas przyniesie tam do tego wąwozu. Nie, dobra. Na tym zakończymy. Więc ja wam bardzo dziękuję dzisiejszy stream. Serdecznie dziękuję. Będzie after po flekach, ale zaraz przyjdę tam. Więc zapraszam serdecznie. No jutro zapraszam na 18. Kontynuujemy szpil w God of War'a. Dziękuję wam bardzo serdecznie i do jutra, do usłyszenia. Cześć. Dziękuję pięknie również.